Hey, sedem, mi tegelikult istugust. Pro 4 Trophy Truckit. Grandoni lühikesel versioonil. Tundub, et kiiret teemiste sõit, et kvalifikatsiooni parimad ajad on 44.6. Võtan igaks juks, võtan kui fast repairi vaja läheb, võtan igaks juks need maha. Tea, 900 pojõudu, 4 vedu. Lõbus, said vist tough. Üks sinimaani vist ainuke sari, mis ma saan teha täis sooja kaasa, kuna kõik rajad on olemas. Ilmselt teen ka kaasa, vaatab, kas kuhu seal punkti arvutuses jõuab. Ups. Tagant pole väga lõbu startida. Tuleb kilesi ka ära võtta kiirvisirilt. Läheb mudasaks. Liiga sisse. Hüppasin ennast. Proovime nende kuttide kanal püsida. Aga on mu eest siin sipa kiiremad. Väga ristiaks pre. Isegi järgi tuli natuke sellega. Vaatame. Äkki saab millegi rünnata esimest venda.
tahab siit läheb hästi väljast. Natuke nagu motokrossi tuleb sõita nende autodega, kui mööda tahad sõita. Pead teist joont vaatama, kiiremat joont otsima. Aga tal läks rist. Ei tahtnud nii välja vajuda siin. Lasin sisse tagasi murda. Oho, peaks vahe visiiniga paastama. Niimoodi see kord. Ei tule vist. Vaatame, et nüüd tuleb tagasi äkki. Vajusin välja siin. Kuidas mul hästi külje alla? Natuke puhtamalt sõita kui tema. Ta saab taga minust natuke liiga risti praegu. Natuke nii kiiret sisse. Esimest venda enam ei püüa 5 sekki eest ära läinud. Kiirem ka ilmselt minust. Ma keeran enne trampat autot risti. Nüüd on sisse kirjamiseks edu tuljaks.
natuke püüame esimest nädalaga kätte ei saa. Liiga välja vajusin. Okei. Kui see kütus otsa va? Nii kiirelt läbi saige. Storist peale siis. Võtjaks. Selle kohalas, kus ma tõstet mööda läksin. Siin juba võitlus käib. Ilus tandem drift. Siin tõin küll jälle. Siin lähen. Küll käsi kokku. Ma lükkasin ta ära kogemata. Tippa paremini välja. Võt nii. Võt selline teistmoodi põhjusõit. Aga järgmise korrani.